ecche, tare guest of honor ijebe gurinei ami iye gorir. Tar por olode iyot mor ene somajje te umule ijeb gurilunge, te mottun hiju boyose dangor oi. Te olode Arunachal Bhikkhu Sanghor General Secretary, tumi hoito bohut jagadot degor. Te amare mone gorong ta sittobottun gome dale guri amare hoj pai, amar mongol, suk santir te kamona gore. Senotte ama idu bohut bar bile te bibinno jagat yanyo onusthanot ongshogrohon gocche. Te olode Ratnadipa Mahathero Bhante. Aro hi hoide bohut durot durottun, Lohidottun, Dibanottun, amar bor bor bhanteuno ecchon, gonyo manyo bhanteun, guni gani bhanteun ecchon, ei hai hurettuno bhanteun ecchon. Ek ekjonore do bekkunore hoi dibar noi. Senotte bilinei tomar bohut tara uposthiti, bohut punyo. Ecche dinno dega gelode, hi hoide, tomar bohut kisu punyo onusthan, punyo onumodon sanye oi gelogoi. Bishes gurinei aro ei hiyongot je goto borsabot bhante dijon royon, sittun ekjon hi hoide ei Mahathero boron gocche. Siyan olode sangadik bepar ama somajot, amar sara Buddho somajot bohut prosongsoniyo. Sedok din baji hi hoide bhikkhu gurinei hi guri thana, Mahathero ona sohoj hoda noi. Te jai hok, dhormo hoda hobar agedi somoy do hom ene, ekkena mui jadi jadi guri hobar sem. Toma idu mui hodung sem hodokkani aro hoda. Ei, bises guri delunge, mui do Koreat thang, Koreat thele manicche, Koreat 25 bojor oi agong goi. Koreat thele mui ibe olode International Lotus Lantern Meditation Center, tar mane international sibe, bibinno jagattun, bibinno dejottun mui idu hi hoide dhormo sikke, dhyan sadhona, bhabona gora ejon. Online-e hi hoide book guri pan, register goron, sanye guri. Te dega gelode hodo somoy, hodo somoy hi prottek bojore prai 40-50 chan dejottun ejon bidesi. 40-50 chan dejottun eleyo, hodo somoy ek dine hi hoide 10 jon ole 10 chan dejottun ejon. Sirinei eto besi lok songkya mui no degong. Te bibinno idokke, sode sode ajare sanye lok songkya sanye onusthan sidu dekke mor hiyongot sohoj noi. Te ecche tumi irinei je ekkan maha kathina sanye oye, itte iyot hi hoide tumi hosto bisto gurinei amar jiyan nahi jug jug durinei tradition siyan ami hi hoide baje rageye, bises gurinei ama ma bon upasika un, tara je duk hosto gurinei guri osto silot tenei te irinei gome dale guri hi hoide sara rettebo hi hoide punyor uddesse gurinei guri amare hi hoide dan dibatte kathinan bunine buni toyar goron. Khuboi prosongsoниyo jinis. Mui mone gorong ikkine siyan bana punyotte biline hono jebo ar. Punyotte besi kisu, onyo kisu, bohut kisu age. Ikkine siyan olode bana punyotte noi. Amar ikkine hi oye, jehetu ami hi hoide siyan dol ekkan jinis ama somajot baje rage pacche. Dega gelode hi iyen hoito Buddho Jayanti iyan dangor hobong, nahi kathina dangor hobong, sanye bicchono obosta oi jebo. Kathina ole bibinno jagattun ene ei ire ongshogrohon gurinei guri je ami ben bunine je dan gurir. Punyo do hamakkai obo, ei obo, hamakkai siyan do hobar nei ar. Tarpor arekkan olode hi, iyan je amar sangadik dangor jinis. Se dangor jinissan, dangor tradition-an, je meaning-an age ama idu, siyanore ami ikkine punyo onusthan biline noi, siyan sanskritik, cultural, traditional onusthan-oro, hi hoi, onusthan biline ami gore tuli palle se hoda mui bhante-uno mujunge, tarpor leader-uno mujungeyo se hoda hongor. Senotte pore hale hoito dega jabo de ami judi bhante-un, amar judi aro dayok dayika-un judi ami mili pari de oi, birat dangor kothin sibor danor hi hoide mela ayojon guri pari. Siyot ekkan jinis aro mone olode hi, bana bana mela sebatte ele no olo, siyot hi hoide Buddhor hi hoide dhormor onusthan hinitte, dhormo acharon guribar, dhyan bhabona sadhona guribar, bondona guribar se program-an ragana dorkar bilinei mone gorongor. Hitte amar je bana bana ene ben bunanan senatte noi. Jara ben bunibak bunibak, bagiyune rongo tamaja jene hi lab? Noi na? Lab age, utso gore, sroddha utponno oi. Tothapi tarayo nije hi hoide bhabona gottok, bondona gottok, sannye gurinei ami Jen nahi uguredi adamot ek nomborot bhantebo, Kamakhya puro bhantebo, tar por hi hoide, Shillong paro bhantebo age. Ar sittun besi gurinei hoito goda Dayan area-t age, sittun besi gurinei hoito jeredi ami bibinno hi hoide Buddho jati loi ek onei oi birat dangor hi hoide, district level-or, state level-or sannye gurinei hi hoide enne onusthan ani poredi ayojon guri paribong, sannye ekkan mui sopno degei gelung iyot. Hi hoide sannye sopno deinei de siyan do mui judi alochona goronge oi, indi undi judi ami bekkune judi hi hoide monojog dide oi, sannye gora jai bilinei mone guri siyan. Obosso bohut din dhuri amar iyot hi hoide mui Lotus Lantern Global Network-or branch sanjurinei recognize guri gotobarot Korean-unoi ene hoyonge hi ek maje di polla homedi, di polla olode hi ekdinne punyo gorana. Ekdine olode hamakkai gurine punyo gorana, hiyongot jana, hiyongot hi hoide dhormo chorcha gorana, dhyan bhabona gorana, sadhona gorana, bondona gorana, bhantettun desona sunana. Hiyongot ham tam guri dena. Bhante bore joton olona, sannye guri. Aro ekdin olode ami social service ole hingiri guribong, pottani hingiri hajibong. Ama adamot honna besi gurinei hosto age, tare hingiri ekkana sahajjo guribong. Sini bibhinno dhoronor somajchan hingiri unnoti gora jai ekkan bichar sannye gurinei judi tube paride oi. Te siyan je hoi jiyong, amar ikke sangadik guri ujjogi gurinei gabujje une, bishes guri. Se loge do bekkune ujjogiyo haje. Bishes guri gabujje une singiri oti hi hoide utsaho sohite, sroddha sohite se singiri guri agon, mui sangadik guri buji. Asole mui senotte ecchong parapang. Ei kothin sibor danot toyar gotteyo sangadik gurinei mui do hongotte bana ma bonune bohut durot durottun ecchon, ongso grohon gocchonni. Aro dega gelode jara nahi ham gotton, bishes gurinei debo jor hinitte besi gurinei aro hosto peyon. Ei pendello banade dui tin bar, dui tin bar, ser bar, pach bar ugure udi padon noi, pani pore nei, hingiri hingiri iye gotton tara, hosto bisto goron. Tara bekkunore ek ekjonore do nangani hobor noi. Bekkunore mui hi hoide, oti hi hoide, gobir mor sittobottun mui tarare sadhubad dibar sang, mongol kamona guribar sang. Ar bibhinno dhoronor je jogdan, ecche dan dokkine goccho, hi hoide, bibhinno dhoronor ham horsot, ham horsat hi hoide bol dor, durottun, hayottun, ecche ei Shillong pahar ho, uguredi adamottun ho, Bokto adam hi hoide, Kamakhapur bekkunottun hi hoide jogajog gurinei uri bile kine, enne dangor onusthanot idukko manuj thubanat bekkani hi hoide, sobol gurinei je guri jololoi, senotte bilinei hub gurinei mui huji oyong. Hode iri hole do ekka somoyan lage senotte. Huji oyong. Te dhormo hoda do hiju 10 minute sanne gurinei hoi dim ar ki, somoyor iye maintain gora puribo. Dhormo hoda do hiju iye gurinei hole me. Dhormo do bekkune bibhinno dhoronor guri dhormo guri ejon noi na. Bishes guri ami hoide dan goro, dan goro, punyo goro, punyo goro, hi hoide, hiyongot jo, hiyongot jo. Bhante unettun hodok suniba sini. Bhante unore hole hokke, bhante une hokke tomare dan goro, dan goro hon. Punyo goro, punyo goro, hiyongot jo, hiyongot jo ese. Te siyen hodola tomattun oti sroddha utponno oi, bhokti utponno oi, nije nije hi hoide oi te se do, siyen onubhob oi. Hobor po hoito. Hobor pole hi oi? Aro besi gurinei bichchessan hi hoide? Sokto oi. Sokto mokto oi siyan. Oi de noi kicche gurinei. Ei jabot enne enne gurinei gorongor, senotte mor hi hoide hono duk kosto nei. Enne gurinei hi hoide mui sadine jangor, gome dale hangor, sugo sugottun baji agong. Hi hoide bibhinno dhoronor apod bipodottun baji agong. Sinine hodo hola bichchessan oi do noi na? Te ami do di prokar oi pare punyo goranar iyan ottoan olode. Di prokar hi enne? Ek prokar ole do ami suge hebatte sei. Hokke hingiri suge hebong? Ei jibonot aro hiju jahate suk santi oi. Se poddoti ani, se chesta ani, se punyo hamani guribatte sei ami aro suge hebatte. Aro iyot olode hi ami ei mole hi obo siyano sinte udi. Punorjonmo hoda hoi. Senotte moleyo aro sodgoti oi para, suge hei pari para. Senotteyo hi hoide, siyano hi hoide monot ragene rage punyo kormo ami guri. Bibhinno dhoronor hi hoide pap kormottun baji thei, noi na? Te senotte ei di prokaran besi gurinei ami hi hoide babi. Besi gurinei babi siyan. Senotte hi hoide puro iye guri. Hono jone judi dugot pele tare hoide hi, te hoide punyo no gore de se. purbo jonmo do tar duk elode se, duj elode se, san juri hoi. Te hono jone suge hele tar phole de judi oi, te purbo jonmo do suk elode se. Purbo jonmo do te hi punyo gocche parapang. Se punyo gurinei, se punyor phole, hi hoide, se punyor phole, se punyor phole ei jonmo do tar hi hoide phol er, suk santi oi he gome dale hi hoide hei parer, san juri hoide do, noni? Hodo ola hodokkani sinte guribar age. Ei je tattun do bek kisu age, hintu manuchchune do suge hei no patton, sen juri ho jai, oni? Sele do hoibo ghor duor bek thik age, dhon sompotti age, risto pisto, hintu tara ghorot edok bejal, tara edok suk nei, edokke hosto, dego do sini ha guri aje done dega jai. Senotte dega jai de hi, bana bana ghor duor thik thele je gome dale ghum jei paribo sanneyo noi. No na. Bana je tattun hi hoide, tenga puje sompotti thebo, te je suge hebo, senneyo noi. Jarattun nei tara babide te hi hoide mor ekkan gom ghor odo, mor tenga puje thedak, mui aro ekka risto pisto olung, aro bek suge hebattung, sanne guri baba jai de. Sababik siyan olode. Hintu gecche guri dega jai de hodo ola, tenga puje sompotti bek kisu age, je je suge hei no paron. Je je hostot agon, sanneyo dega jai de, oi ni? Oi ni noi? Oi do, oi ni? Oi do, sanne oi do. Te hodo ola ami gome dale guri judi babi sedi oi,